BJP rok salaio. Para para salaio. Cherai khonai salaio. Okra cherai salaio. BJP rok salaio. CPM rok salaio. Long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Buri phan gwnang bachakho. Dole dole salaio. Tipra Motha phaikha. Para para salaio. CPM rok salaio. Tipra Motha phaikha. BJP rok salaikha. Tipra Motha phaikha. CPM rok salaikha. Tipra Motha phaikha. Para para salaikha. Tipra Motha. Long live. YTF long live. Long live, long live. Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Kiri lasi ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Nahar nahar ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Taklai ha tai dopha rokha khaina bagwi chwng Anaros mari vote ma rwlai. Jesa phankha, jena phankha, 2026 delimitation khe chwng paibaikha, komor baikha. Aboni bagwi chwng agi jesa phano khailaikha. Sorkar bo tubukha, cholo paltai hinwi bo. Onek kisu wnglaikha, kintu ba Tiprasa waisa phano MLA montri wngya kho chini 27 Kalyanpur o. Taklai komse kom chini bubagra hinwi tongo. Taklai Tiprasano no oro vote bajarnai, Tiprasano MLA montri ma swnamnai. Aboni bagwi taklai Anaros mari vote ma rwlainai. Do. Waisa phano chini raja no bini bwsa naikolna bagwi sujok rijak, norok tei chokla chakra bai sijak baio, hai ba. Norok tei. Chini leader rok no. Jotono pal khai. Iko jotono pal khai samung tangwi no chwng ba ek kheno malai jotono pal khai. Permanent solution. Mo kaisa the constitution of India ni kaisa article 2 and 3. Mane songbidhan o tongo. Mane ang songbidhan ni eta. Kaisa songbidhan ni tongo. To boni bagwi no chini bubagra jeta naikha. Chini Tiprasa no mwthangna rwni kaisa. Bo jeta democracy country. Nana, nwng bubagra no hamjak na bwla? Hamtang hamjak tongma se, chwng borok him tong se. Hingkha hingkhe sobno nwng vote rinani hinwi uansugwi tongba? Nwng borok himba, nwng himba jaga nang himbo. Hamjago bo. Bini personal no se norok uttor rigra di. Bo hawa him tongma bo ha hamjakma bo raja no hamjak. Aboni ortho no abo, nwng borok him tong hinwi non se proshno khai. Hingkhe yapha khorop lai sinai. Hambai toi no. Rano kwplai khaina nango, Anaros mari o vote rina nango. Chwng chini thinangni, chini constitution solution no chwng rokha khaina riknani, gonotontro rokha khaina bagwi chwng alada rajyo nango, chini alada songbidhan nango. Aboni bagwino phaidi, o jora BJP, Congress, CPM ta hindi, jottono Tipra Motha o thansa wngwi chwng swkang chini hano rokha khaigena, chini gonotontro no rokha khaigena, erpore chwng ja kisu wnglaiya hinwi. Aboni bagwino norok nobo nukkhana, tini tamo sikla, tamo bwrwichwk, tamo cherai, tamo okra jotto tini kha bai khuk bai khlaiwi bubagrani logi o himlai tonglai. Aboni bagwi puilano chini hani bubagrano ang belai khe hambai ma rio, karon bubagra chwngno aswk khe dophano thumwi manmani bagwi chwng jottono bubagrano kha bai khuk bai khe hamjagwi chwng tini logi rilai tongmani bagwi jotto takhuk tei bukhuk chwngno bo hambai. Obo hai kheno chwngno logi ri tongdi. Chongmari paiyasak, kwplai wngyasak chwng logi rilai no chwng thansa khaino, kok baksa khaino chwng tongnai. Hambai. Anaros mari vote ridi ako. Do, ang tongo ta wana di. Nana mari. Ako na, da ako. Kopna sai ko. Hingkai.